abi. Hemen dolduruyorum. Hemen dolduruyorum. Diğerlere. Tamam mı? Doğru abi. 45 yapmışsınız. Her masada var. Her masada. Müşteri geldi bir tane götürüyoruz, yanına götürüyoruz. Bu yağlı olan götürüyoruz. Yağsız yok. Her masada olması lazım. Sağ olun. Fiyat tariflerimizi hizmete getirdiğinde atmak her masada bulundurulma zorunluluğu var. Tarif fiyatı olmasın. Gelen misafirlerin dağılır olmasın diye. Elimizden geldiği kadar ucuz yapmaya çalışıyoruz. Can yeleklerimiz. Teklede kaç tane can yeleği var? Teknede şu an 30 tane can yeri var. 4 tane de simizim var. Yangın söndürme kişilerini görebilir miyiz? Buyurun. Tamam. Bir tane daha var. Maskelerimizi takalım. Hayırlı yolculuklar. Maskelerimizi takalım. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Maskelerimizi takalım. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Tur boyunca lütfen maskelerimizi çıkarmayalım. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Hayırlı yolculuklar dilerim.